Miss Maribeth Lastrolio, Erlinda Norado. Misa petisyon, dulot ni Cyril G. Jacob, Ronel Nardo, Mr. and Mrs. Alan Gabarda, Eva Reyes and family, para sa kaumawan ni Blessed Virgin Mary, dulot ni Christine Garay. Misa petisyon, dulot ni Mr. and Mrs. Sandy Dital. Para sa kapahingaluan, kan mga kalag, kan mga minasunod. Alipio E. Peter, dulot ni Remedios Escuro and family. Misa Kumon, dulot ni Jenny Cortero Raceles. Misa Kumon, dulot ni Mr. and Mrs. Jade Duki and family. Asinman ni Aurora Abala, Antinor family. Para sa mga kalag kan mga minasunod, Crescenciana, Crisanta, Eliodoro, Ernesto, asin Eulalia, dulot kan Antinor family. Ezekiel E. Junicia, dulot ni Mr. and Mrs. J. Duki and family. Hortensia, dulot kan Antinor family. Irma E. Rosita, dulot ni Yoli Bonita. Misa pasasalamat, dulot ni Nino and Eva Reyes. Para sa mga kalag kan mga minasunod, Jose Antinor family, Juvencio Antinor family, Lorenzo Mrs. Rosefel B. Barba and family, Marimar Malate, Marley E. Francisco, dulot ni Nino McCowen Malate, Pedro E. Socorro, dulot ni Jenny Cortero Raceles, Quirino Edwin, dulot ni Norma Fideres and family, Romeo E. Nora, dulot ni Remedios Escuro and family, Jupista E. Salvador, dulot ni Mr. and Mrs. Sandy Dital, Timothy, dulot kan Antinor family, Misa petisyon, dulot ni Delia Bigkas, Misa pasasalamat, dulot ni Azucena de la Torre. Para sa mga kalag ni Evelyn E. Salvador, dulot ni Sandy Dital. Pasasalamat para sa iyang birthday, dulot ni Atasia Claudette Banatida. Asinman ni Mrs. Salvacion Parinya. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de los Remedios, dulot kan Parinya, Bicaldo and family. Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Rodel Belitario and family.
Liwat, Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. An pagtugdas kan kahadean nin Diyos. Ipinagsisilibrar niya to ang solemnidad ni Kristong HADE. Sa liturhiya, inaapudan kita gabos na maghurup-hurup, manunungod kan kahadean ni Diyos. An sa iyang kahadean, iyo ang tunay na pagkamuot asin katuninungan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan liturhiya na si Kristo magdanay bilang hade kan satuyang buhay. Siya man ng God, ang tunay na hade na dinaog ang puder nin kadikluman na dara kan pagkakasala. Ang Santa Misa pungunyan, pamamayuhan kan satuyang namumutan, asin ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Maun,
Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu-Cristo ang kagurananta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunya na Domingo, huring Domingo kang ordinaryong panahon, sa tuyang pinagtatauan ning onra ang satong kagurangnan, bilang hade kan gabos na linalang. Inidakulang solemnidad sa simdahan, bakulang bilang signal na nagtapos na ang taon liturhiko, kundi tanganing sa tuyang midbidon, akuon si Jesus bilang hade kan sa tuyang buhay. Siya tunay na magiging hade kung siya magiging parte kan sa tuyang oral daw na pagkabuhay sa paagi kan pagsunod kan sa iyang mga tugon. Ngunyan man sa laog kan liturhiya, sa tuyang masasaksihan ang pag-ako kan laka nin pagmidbid para sa mga nagkapira niyatong mga miyembro kan komunidad na nagdusay kan sa indang serbisyo sa simbahan sa halawig na panahon. Maninigo sana na sinda maging panalmingan kan sa tuyang komunidad sa ngaranin paglilingkod. Kaya sa tuyang pamibi man sinda na lugod, padagos pa sinda na makapaglingkod sa satuyang kagurangnan sa paagi kan simbahan sa manlain-lain na paagi. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na biren, sa gabos ng Hiles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangang tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulinungan, sa mga taong marahay at buo. Inuumaw mi ka, dinurugyaw mi
ita. Diyos na makakamhana si daing kasaguran, na nagbuot na magbagong kang gabos na bagay, sa namumuot mong aki, hadi kang gabos na linalang, kay raking warasan na bilog na linalang, natalingka sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay SOCRISTO'ng kaguranan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin HADE, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag, manunungod kan aki nin tawo, na may dakulang kapangyarihan. Sa bagong tipan, an aking ini, iyo si Jesu-Cristo. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mga visyon sa banggi sa kuyang nahiling. Nahiling ko na minadatong sa ibabaw kan mga panganuron ang sarong siring na akinin tao. Siya duminulok sa gurang, asin dinara sa saiyang atubang. Sa saiya itinao ang kapangyarihan, kamurawayan, asin kahadean. Naging surugoon niya ang mga tao sa gabos na banwaan, asin gabos na tataramon. Ang sa iyang kapangyarihan na daing kasagkoran, dai matutunaw sagkod paman, ang sa iyang kahadean, dai marurumpag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan, an sa iyang hagkos kapangyarihan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. An kinaban nalalang mo masarig, dai mayuyugyog, an sa imong trono masarig poon pa kaidto. Ika kagurangnan, nabubuhay sa panahon na daing kapinoknan, asin daing kataposan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang mga pagbuot mo tunay na mapapaniwalaan. Maninigo sa imong harong an kabanalan. Kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang Diyos iyo an Alpha, asin Omega. Si Kristo an Hade, na orog na makapangyarihan. Sa iya an kamurawayan, na mayong kasagkuran. Ini ang katotohan na ipinapahayag kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Si Jesu-Cristo ang maimbod na saksi, panganay sa mga gadan, hade kan mga hade sa daga. Namumuot siya sa to, hinugasan niya ang satong mga kasalan sa saiyang dugo. Asin ginibo niya kitang mga hade asin padi sa paglingkod sa saiyang Diyos asin Ama. Mapasa iya ang kamurawayan asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Siya ang madatong sa panganoron. Mahihiling siya ninlambang saro, sagkod kaidtong mga guminarod sa iya. Asin pagtatangisan siya ningabos na tawo sa daga. Ini ang katotoohan. Amen. Ako ang Alpha, asin an Omega. Olay nin Diyos na kagurangnan. Nangunyan, kaidto asin madatong an makakamhan.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosoki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pilato nagsabi kay Jesus, "Ika ang hade kan mga Hudiyo?" Si Jesus nagsimbag, "Iyan ang sa imong paghuna, umay nagsabi sa imo dapit sako." Si Pilato naghapot, "Ano ako Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan mga puon kan kapadian. Ano ang ginibo mo?" Si Jesus nagsimbag, "Ang kahadean ko bakong ang kahadean na ini. Kung sa kinaba na ini ang kahadean ko, an sa kong makampon, makikilaban, tanganing di ako mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, ang kahadean ko bakong gikan digdi." Si Pilato nagsabi, "Kung siring ikahade?" Si Jesus nagsimbag, "Totoo ako hade. Huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinaaban. Tanganing maging saksi kan katotoohan." Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ining aldaw na ini, magayon na panahon, pagkakataon, tanganing kita liwat, maghurop-hurop, manunungod sa tema, mapapadapit sa paglingkod. Kasubago pong aga, asin kan mga nakaaging aldaw, na nangyari po ang pagpapanibago kan mga panuga, kan mga maserbi pa sana, asin mga nagsiserbi na o nagsiserbi pa. Asin lagad ngunyan, naiiba dahil ngunyan na aldaw sa tuyang tatawan ning o sa paagi kan sa indong lingkod, ang Senior Arsobispo po nagpapaabot kan sa iyang
pagmidbid, asin pagpapasalamat sa mga tugang nyato na uyang unyan sa atubang nindo ang 15 taon na nagserbi o halos 15 mga nagserbi sa halawig na panahon digdi sa satuyang parokya in their capacity as members of the Parish Pastoral Council. Sindaan maituturing kong mga itong first wave, first group kan mga nagsimbag kan pangapudan kang 1980 kang Second Vatican Council as in 1983 Code of Canon Law na pagserbi bilang miyembros kang Parish Pastoral Council. Kung maistorya ko lang po, prior o before kang panahon ni Monsignor Sanyado, bako man po kay itong araw kay ini ang sistema kan organisasyon sa simbahan. Ang pinaka-active ka itong mga dominant na mga organizations, yaon bagya ang CWL, kaya kung sisay ang medyo active na organization, sinda ang pigraranihan, mapapadapit sa mga concerns kan simbahan. Pero kaya inining huli po an batas na babatayan po iyo ang 1917 Code. Nasa 1917 Code, mayo po kang inaapod na pastoral councils. Kaya talagang ang gabos na bagay sa paagi na ang mga decision making centralized sa parish priest. Pero po, after Vatican II, na nagpuon po kang 1965, pero ang implementation much later, as in na-translate po into laws, iyo po kang 1983 pa lang, and it's in Latin. So mabilang ka pang around 5 years. So from 1983, you count 5 years because ang batas po nasa Latin, ang translation very difficult pa kang time na yan. Kaya practically ining concept of pastoral councils, nagpoon pwedeng mga 1988. No? Kaya panahon na magtukaw na si Monsignor Sanyado, diyan na siya nagpuon kang pag-form kang consultative body ini, asing inaapod natong Parish Pastoral Council. Asing kadaklan po sa mga yaon sa tuyang ngunyan, natatawan niya to ning pagmidbid. Sinda itong mga nainot. No? Kaya may mga 1993 na nagpuon pang nagserbi as PPC President, ay PPC members kang council. So kang ma-assign po ako digdi kang year 2000, practically gabos pong ini yaon na digdi. So 20 years later, I'm here, and they are still here, serving, dedicated, very dedicated sa indang pangapudan na magtabang sa kura paroko. The reason why they are still here is because si mga nagsunod-sunod na mga pade nahilingan sa indang dedikasyon as in kaimbudan sa ngaran ng paglilingkod. Kaya nagpapasalamat kita kadakol na mga nangyari na sa parokya, ininhuli sa indang isperso sa iba-ibang kapasidad sa konseho kan sa tuyang parokya. Kaya ngunyan sa kapistahan kang Kristong Hade, pinagmauot ko bilang pura paroko na at least in my time, matawan sindaning magkakanigong pagmidbid. Aram mo habang nagre-recollect ang grupo, kasurin nga ni kita nagpuon, pirang taon na daw kitang nagserbi,
So, yan ang mga hapot. Nagre-recall sinda, minsan ang iba nalilingaw na ngani. Sa kasuarin daw ako nagpuon. Only to realize, halawig na pala na panahon akong naglingkod sa simbahan. So it's about time na talagang ipahayag ta. Much as they really want to serve. Aram ko yung pasain ng puso ang paglilingkod. Pero maninigo sana na we give them their deserved pause or rest from the demands of the work. Siguro kan kapinuunan grabe pa ang kakusugan ninda and energy, but you count 20 years later, you will realize that it's not as the same as before. So for me, it's about time to recognize them and then give them the due recognition that is really due them. As in, sinda nagtutukdo sa tuya, sinda ang buhay na implo manunungod sa paglilingkod sa simbahan. Di nagsasawa, dedikado, as in, perming iniisip na gabusiyan para sa kagurangnan. So, later on, we'll give them this recognition na halik mismo sa satuya man na namumutan na arsobispo. But for now, faithful to the desire of the Archbishop, kay puhan po dang basahon ang pastoral letter, kaya ngunyan po sa kuya ng babasahon ang pastoral letter kan sa tuyang namumutan na arsobispo. Ninhulit po ta mahalaga po ini, as in para sa iya maninigo na gamiton ang pagkakataon na ini kang kapiyastahan kang Kristong Hade na itukdo man sa iba pa niyatong mga kahimanwa ang kahalagan sa paglilingkod, lalo na sa pagsisirbisyo sa manlain-lain na posisyon sa politika, mantang nagrarani na naman po ang eleksyon, at least magiyahan kita po kan tamang espiritu sa pagpili kan mga magiging leader kan sa tuyang banwa kasi nasyon. Surat pastoral sa Solemnidad ni Kristong Hade. Magdatong ang kahadean mo, gikan sa Ebanghelyo ni Mateo, versikulo 6, o kapitulo 6 as in versikulo 10. Pangapudan ni Kristo, hadi kan bilog na kinaban, na kitagabos magin banal. Sa pangapudan na ini, sinasadol kitang magin mga marhay na syudadano, digdi sa daga. Tanganing kita magin mga syudadano sa langit no nakadean. Andala ning kabanalan, bukas para sa gabos. Magin hoben o gurang, mayaman o dukha, anuman ang lahi, relihiyon, kultura, pagkatao, asin kinakampihan sa politika. Alagad ang kabanalan, bakong gayo, sa pagmati sana, kundi sa pagiging marhay na tao. Digdi nagkulang ang mga Pariseo, asin eskriba, mga leader kan panahon ni Jesus. Danay ang patanid ni Jesus, tumang sa hipokresiya, para sa iya, ang pagkamkam asin panggagadan, mga ugbon kan hipokresiya. Nakakamundo na iyan gayo ang kamugtakan tangunyan. Kan panahon ni Jesus, ang mga parasaginsagin, nakagubing nin mga magarbong gubing, tanganing itago ang sa indang mararaot na intensyon. Ngunyan, ang mga leader nakasulot nin mga maskara, kan mga peke na bareta, asin mga salang impormasyon, tanganing itago ang sa indang karatan. Linalaog ninda ang gabos na klase nin media, tanganing baguhon ang kasaysayan, asin maghimo nin imahen na matitiwalaan kan mga tao. Alaga dapit sa hipokresiya, si Jesus may patanid. Maglikay sa libadura kan mga Pariseo
na iyo ang hipokrisiya. Mayong hilom na dai mahahayag, utago na dai maaaraman. Sa solemnidad ni Kristong Hade, pinapagirumdum ko gabos ang mga parokyano, ang mga miyembro kan saradit na Kristiyanong komunidad, ang mga paratukdo, nagtatrabaho, asin mga estudyante, kan mga katolikong eskwelahan, asin ang bilog na banwaan, kan Archdiocese ken Cáceres, dapit sa satong katolikong kamidbidan o identity. Enot kita mga parasunod ki Kristong Hade. Siya sana ang satong saro asin totoong Hade. An enot natugon kan Dios iyo ini. Ako ang kagurangnan sa indong Dios. Mayo kamong ibang Diyos kundi ako sana. Nabiyayaan kan Diyos nindignidad, day nanggad kita magtugot na pag-ulog-ulogon ang pagiging hadi niya sa sato gabos. At ngani bilang mga syudadano kang kinabano na syudad, may katundang kitang sunodon ang mga patakaran na pinapasunod kan tao asin kan mga opisyal kan gobyerno. Alagad, mantang naghingo kitang maging syudadano, kan langit no nakahadean, katungdantang magpili kan mga leader na maimbod sa satong hade, asin nag-uutob kan sa iyang mga tugon. Kung ang mga patakaran kan Diyos binabaldaga kan satong mga leader bilang mga marhay na syudadano, may katungdan kitang sunodon ito sa ng mga batas na makakatabang sa pagtugdas kan kahadean kan Diyos sa kinaban. Mantang may kapangyarihan ang mga leader sa pamamahala kang gobyerno, nawawaraan bisa kaini kung ang mga tao dai tinutugutan na sambahon ang Diyos asin sunodon ang saindang Diyos nun na hade. Ikadua, siring sa mga apostol, sinusubol kita kan satong hade na darhon ang sayang ibanghelyo sa gabos na gilid kan satong banwaan, lalo na sa mga api asin napapabayaan. Kung ang mga tao natatakot, huli kan mga inhustisya sa pamamahala, sinusubol kitang magdusay kan satong buhay para sa marhay na bareta, tanganing ang kahadean kan pagkamuot, katanusan, asin katuninungan, iyo ang maghade. Naninimbagan kita sa pangapudan ni Kristo sa kabanalan, sa paagi kan satong pagsabuhay kan ebanghelyo, asin pagharubay kan sa iyang paghahade. Ngunya na Domingo, satong binubunsod ang bagong programa na inaapod Catholic Citizenship, Education, and Engagement, or simply CCEE, Catholic Citizenship, Education, and Engagement. Ini po sinagsalida kang Voters Education. Ang tema, marhay na Katoliko, marhay na syudadano. Ini sarong programang dagos-dagos, tanganing ang lambang Katoliko, anuman ang sayang edad, maging marhay na syudadano. Mantang satong ginagampanan, ang satong katungdan digdi sa daga, ang satong Katolikong kamidbidan, iyo ang satong angkla asin direksyon. Kaya sinusugo ko ang mga manlain-lain na ministry clusters kan Archdiocese ning Cáceres na iyo ang mga minasunod: worship, education, social services, temporalities, youth, clergy, laity, as in family, saka ecology, na magplano, magpautob, as in magpadagos kan programang ini. Bilang simbahan na naghihimate, dadangugo niyato ang lambang boses sa pagporma nin mga marhay as in aktibong katolikong syudadano. Kaya inaapudan ko ang gabos ng mga leader kan simbahan, ang mga klerego, ang mga superior kan mga relihiyosong kongregasyon, ang mga pamayo kan eskwelahan, ang mga pamayo kan mga relihiyosong organisasyon, asin konseho pastoral, asin mga para panganam sa saradit na Kristiyanong komunidad,
na makipagtabangan, asin sarabay na magtrabaho para sa mahiwas na pagpapadalagan kan programa sa laog kan bilog na arkidiocesis. But kung sambiton, ang mga tataramo ni Papa Francisco sa Fratelli Tutti, ang edukasyon, asin ang pagpadakula kan mga aki, ang pagmakulog sa kapwa, ang bilog na pagkasabot, kan buhay, asin kabanalan, gabos ini esensyal sa magayo na iribahan kan mga tao, asin ang pagtaong sarig sa banwaan, na labanan ang gabos na inhustisya, anomalya, asin pang-aabuso sa kapangyarihan, kan ekonomiya, teknolohiya, politika, asin media. Hinihiling ko ang programang ini bilang eskwelahan para sa mga marhay na syudadano. Sa eskwelahan na ini, ang mga namamanwaan magiging marhay na Samaritano na may tunay na pagmakulog sa saindang mga kaymanwa, asin sa banwaan. Ang pagpanibago kan banwaan, halawig na proseso, daini madadara sa birilangan kan balota. Kaya ang Catholic Citizenship, Education and Engagement Program magpapadagos sa programa ni mga marhay na syudadano tanganing sarong aldaw mapangyari ang pamibi kan satong mahal na ina. Pinatalsik niya sa trono ang mga makapangyarihan, asin pinasarig niya ang mga mapakumbabang puso. Mantang ang bilog na katolikong simbahan, nagpipintekasi kan pagkahadi ni Kristo, lugod, magintadom sa satong puso, ang mga pamibi na itinukdo sa to ni Kristo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Pinirmahan kan satong namumutan na Arsobispo Rolando J. Tria Tirona, OCD, DD, ngunyan na Nobyembre 21, 2021, Solemnidad kan Kristong Hade. Matindog na po ang gabos. Ang
kitang pinakusog kan tataramon kan Dios magdulok sa Ama asin magpasalamat sa sayang gawi nin pakipag-ulian na nautob kan sayang aki sa krus an satong simbag kagurangnan inanyugaan samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, danay na magsaksi kan halaga, kan kahadean ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na katawohan, makamidbid ki Kristo, bilang sa indang hade, asin para ligtas, para makatabang sa paglakop kan sa iyang kahadean, sa pagpaarog kan katanosan, pagpatawad, asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pamilya, magkasararo, asin magkaoroyon, dangan mabuhay sa pagkamuot kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga makuri, anhelang nayaon sa ospital, mag-ako nin kaumayan ki Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makalaog sa langit nun na kahadean ni Kristo, asin mag-ugma sagkod paman sa katrinongan nin paraiso. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, inapod mo kami na maging kabtang kan sa imong kahadean. Tabangi kaming magtugdok sa daga, ninharong nakabaing kan langit. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang pagdulot kan mga atang. Ang disipulo
Magpamibi ka matugang, tanganan sa kuasin sa inong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo, kan sakripisyo ng pakipag-ulian ng tao, mapakumbabang namimibi, na ang aki mo man sana, magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan, siya na nabubuhay asin naghade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigasin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadani asin minsansain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan, ang bugtong mong aki, sa mong kagurangnan, ang SATONG bilang danay na padi asin hade kang gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katauhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubaya niya sa saimong kadakulaan, andane asin lakop na kahadean, kahadean ning katotoohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamoot asin katuninungan. Kaya, kay bakan mga angheles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. maluhod po. Kagurangnan, ikanagad an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanala ka na ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na SATONG kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluib sagkod sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini. Dahil niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad ka makasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumdama sa iyong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sa iyong esposo, kay mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkani maging kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu-Cristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghanap kan maug pagpaglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu-Cristo. Jesu-Cristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nag-ade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatirarohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya si Kristo, ang Kristong Hade, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibig kita. Kaguranan, kaming nagakukan kakano na day pagkamagagadano, namimibi, tanganing nag-uugma sa pagutob, kan mga tugon ni Kristo, hade kang gabos na linalang, kami nabubuhay kay Banya, sa langit no nakahadean, sagod pa man, siya na nabubuhay sinaghade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po sa tuya ng itatao ang mga plaque of recognition sa mga tugang nyato na nagserbi sa Parish Pastoral Council in different capacities. Babasahon po ang citation na nakalaag po sa plaque of recognition na hali po sa Archdiocese kang Cáceres. Archdiocese of Cáceres, Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur, awards this plaque of recognition to Brother Esteban R. Oida for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Vice Chairperson, PPC Committee on Family and Laity for 6 years, from 2015 to 2021, given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Reverend Father Albert S. Orillo, JCL Parish Priest, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Brother Estelito V. Florese for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Vice Chairperson, Committee on Temporalities for 8 years, from 2013 to 2021. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, and celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Orillo, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Brother Alvin O. Bermejo for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Chairperson, Committee on Temporalities for 3 years, from 2018 to 2021, and as Vice Chairperson, Committee on Youth for 5 years, from 2013 to 2018. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Orillo, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Brother Elmer C. Rehestrado for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Chairperson, Committee on Family and Laity for 5 years, from 2016 to 2021, and as Vice Chairperson, Committee on Family and Laity for 3 years, from 2013 to 2016. Given on the Feast of Christ the King,
21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of the Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Sister Arden N. Fordan for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Treasurer, PPC Executive Board for 9 years, from 2012 to 2021. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines and the year of the Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Sister Avelina Hermoso Peniales for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Chairperson, PPC Committee on Education for 5 years from 2016 to 2021, Vice Chairperson, PPC Committee on Family and Laity for 3 years from 2013 to 2016, and as Vice Chairperson, PPC Committee on Education for 2 years from 2011 to 2013. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Sister Nancy Samar Penetrante for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Secretary, PPC Executive Board for 9 years, from 2012 to 2021. Secretary Treasurer, PPC Executive Board for 2 years, from 2010 to 2012, and as Treasurer, PPC Executive Board for 8 years, from 2002 to 2010. Given on the Feast Day of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines and the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Sister Magdalena Arlene B.S. Pares for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Chairperson, Committee on Vocation for 8 years, from 2013 to 2021, as Auditor, PPC Executive Board for 12 years, from 2001 to 2013, given on the Feast Day of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Sister Anita G. Hernandez for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Vice Chairperson, Committee on Education for 8 years, from 2013 to 2021, and as Vice Chairperson, Committee on Youth for 12 years, from 2001 to 2013. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio J.C.L., Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres.
Plaque of recognition is awarded to Sister Eleanor L. Regalado for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Chairperson, Committee on Youth, for 23 years from 1998 to 2021, given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Brother Ancho A. Zate for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Vice Chairperson, Committee on Vocation for 10 years, from 2011 to 2021, and as Vice Chairperson, Committee on Worship for 9 years, from 1993 to 2011. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines, and the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Brother Benigno A. Regalado for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Vice Chairperson, Committee on Social Services for 28 years, from 1993 to 2021, given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Sister Edith H. Rainera for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Chairperson, Committee on Social Services for 23 years, from 1998 to 2021. Given on the Feast of Christ the King, 21st of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines, and the year of our Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, DD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition is awarded to Sister Elizabeth L. Largoza for her dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in her capacity as Vice Chairperson, PPC Executive Board for 8 years, from 2013 to 2021, and as Chairperson, Committee on Vocation for 13 years, from 1999 to 2013, given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines in the year of the Lord 2021. Signed, Reverend Father Albert S. Aurelio, JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, Archbishop of Cáceres. Plaque of recognition to Brother Sancho S. Sabio for his dedicated and faithful service to the Holy Cross Parish community in his capacity as Chairperson, PPC Executive Board for 7 years, from 2014 to 2021, and as Vice Chairperson, PPC Executive Board for 16 years, from 1997 to 2013. Given on the Feast of Christ the King, 21st day of November, in celebration of the 500 years of Christianity in the Philippines and the year of our Lord 2021.
Signed, Reverend Father Albert S. Orillo JCL, Parish Priest. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD DD, Archbishop of Cáceres. Tawanta po ning malakas na palakpak ang satuyang mga honorees today. Bago po ako malingaw, after the final blessing, igwaman pong kadikit na pagtitiri po ng kita sa ang PPC sa PPC Hall. Pero bago po kang final blessing, igwa po kitang sharer ngunyan. Pasensya na po sa kuyan kung halipot man lang po ining sharing ni Charles Michael Gastelo Salas on St. Joseph. Welcome to po niya to siya. Reverend Father Albert Orillo, sa ngamin po na nag-attend sa Misang 1, isang mapagpalang umaga po. Ako po si Charles Michael Gastilo Salas. Ang nagpalaki po sa akin ay ang aking lolo at lola dahil hiwalay po ang aking mga magulang. Nung ako po ay nasa elementarya, nagtapos po akong valedictorian. Sa high school naman, di po ako nag-perform ng husto, kaya sa 60 pong magkakaklase, pang 45 po ako. Pero ayos lang po, kasi yung number 46, 47 hanggang 60, puro ko naman po kaibigan. Gaya po ng iba sa atin, muntik na po akong di makapag-aral sa kolehiyo dahil hindi naman po kami mayamang pamilya. Kailangan ko pong humanap ng scholarship at gumawa ng paraan para mairaos ang aking pag-aaral. Doon ko po natagpuan ang Sigsag Fraternity International na isa sa mga tumulong sa akin para bayaran ang aking tuition fees sa tulong po ng pamilya nila Tatay Philip Soto. Nung ako po'y nasa kolehiyo, aktibo po ako sa mga gawaing non-academic o extracurricular, kaya naging laman po ako ng mga organisasyon sa CSPC at di naglaon, naging presidente po ako ng Student Council. Dito, ako po ang tumayong representative ng mga estudyante bilang miyembro ng Board of Trustees. Dagdag pa po dito, bago po ako nagtapos sa kolehiyo, pinadala po ako sa 3 international conferences ng ating bansa. 2 beses po sa Singapore at 1 beses po sa China. Nabigyan din po ako ng pagkakataon at award bilang isa sa 10 outstanding students of Bicol at ako po ang pinakaunang Nabuenyo na napasama sa 10 outstanding students of the Philippines, national finalist na pinarangalan po sa Malacanang Palace. At nakapagtapos po ako sa CSPC bilang isang magna cum laude. Pero tama nga po ang sinabi ni Uncle Ben sa pelikulang Spider-Man. Great power comes great responsibility. Dahil po hirap na ako sa buhay, kailangan ko pong tulungan ang aking pamilya. Patuloy po akong nagsikap at nag-aral ako ng methods of teaching para makapagturo. Awa po ng Diyos, pumasa po ako agad sa LET. But life is indeed uncertain. Isaiah 28:29 says, "The plans God makes are wise, and they always succeed." Nung ako po'y isa ng permanenteng teacher ng Nabwa National High School, 22 years old pa lang po ako noon, exactly August 2 nang ma-appoint po ako. Pagkatapos po halos ng 1 buwan, September po noon, isang araw po bago ang fluvial procession, tumawag po sa akin ang Sigsag Fraternity International. Ang organisasyon na tumulong sa akin para makapagtapos ng pag-aaral. Sabi po nila, tumakbo daw po ako bilang isang municipal councilor. Umayaw po ako kaagad. Sabi ko po sa kanila, may permanente na akong trabaho, di ba ito po ang nais ninyo para sa akin? Makahanap ng isang stabling trabaho. Ang sagot po nila, 1 beses pa lang po kaming humihingi sa iyo ng pabor at baka hindi na maulit ang tsansang ito. I was at the middle of a dilemma of giving back to my benefactors by running for public office as municipal councilor or staying in my comfort and teach in Nabwa National High School.
Marami po akong taong kinonsulta dahil napakahirap pong magdesisyon. Ilan po dito ay ang mga dati kong guro na nagsisilbi din po sa simbahan. Nandyan po si Ma'am Nor, nandyan po si Ma'am Nance. Kaya nung inimbitahan po ako ni Ma'am Beth, hindi po ako nakaayaw na maging sharer po. Kagaya po ni Saint Joseph, may babae at ina sa kanyang buhay. Bago po magmisa ng fluvial procession sa Basilica, I asked Our Lady of Peñafrancia to give me a sign and guide me in my decision. Sabi ko po, Ina, bigyan mo po ako ng sign kung anong direksyon ang dapat kong tahakin. Noong magsasalmo na, isang bata ang umakyat po sa podium at kumanta ng salmo. Ang sabi po sa salmo, Tuminindog an reyna sa imong tuo, nasasamnuhan nin bulawan. Hindi ko po makalimutan yon. Habang nung si Bishop Tirona naman po ay nagmimisa, sinabi niya po sa kanyang homily that 2019 is the year of the youth. In that moment, I felt that the good Lord has a bigger mission for me. Ninhuli kada kulukong pagtubod sa mahal na Diyos, nagsunod po ako sa kabutan kakanatong kagurangnan. Nasirbiwan a kanyang banwaan, dawa a kabalyo, a kanakong trangkilo, sagkod permanenteng trabaho. I faithfully obeyed the Lord because that was the sign He gave me. Saint Joseph, who is the most faithful, who accepted a unique role to promote human life and protect the Holy Family of Nazareth, I know I have to undeniably accept my purpose, to become more self-giving, to make a lot of sacrifices, and to take responsibilities of caring for others. And above all, it is the love and light of the people I am called to serve that made me beyond grateful. Na-realize ko po na amudi ang mission ko. We do not choose our calling. Our calling chooses us. Nguwan, ako na po ang pinakahoben na municipal councilor sa di kanatong banwaan sa Gudsadi Interong Camarines Sur. Alagad, pirmi ko pong inuunga sa kagurangnan. Sa kadakul kong pangarap para kakanakong sa diri, pariyo ka maging usad na abogado o maging profesor sa college, sa good makatabang kakanakong pamilya, tauno kagurangnan. Ta ako po pinili mo na maging serbidor ka namumutan mong banwaan. Tauno, ta sa kadaklan na hoben sa di banwaan, ako pinili mo. Isay man po ako. Uno po, plano mo, anako. Kagurangnan, sabit nga, kamaribok, sagkod, magulong kinaban, sadi po ako, idinudusay, abilog kong buhay, tanganing magsunod, kakanimong kabutan. Tabangan mo po ako, sagkod ang mga kapwa ko hobenes, na pariyo ni Saint Joseph, maging makusog kanamong pagtubod, sagkod maging kanimong maray na mga parasunod. Saint Joseph, the most faithful. Thank you, Honorable Charles, sa imong magayon na sharing. Ngunyan po, matindog na po kita para sa huring bendisyon. Di po palihan malingaw sa satuyang rekoleksyon sa Sabado, alas 3 ng hapon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen.
Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.